Allô? Anao machan? Ya, za io ka andeha aminao any. Ya. Okay. Za io ho avy any e. Anao dro za miala kôdy e. Ya, karaha zegny. Ça va? Anga pertra anao. Azafady. E karakôma? Za inga andeha izay ingagna. Zao. Inga le misy sômotro igny. Le camaradinao igny? Ya. Za iny de bizara bonibonat za iny. Allô, tsika andeha agny. Tsy ho ela loatra. Allô. Ke matanipitrano za. Hitanao tragnonazy any. Hitanao ndraiky matragnonazy? Ino mara tsy hitako tragnonazy? Hitanao tragnonazy? Ia. Eza malo tragnonazy. Allô fa boka tsika. Sa ndraiky tsy hitanao boka tragnonazy zegny le problème. Allô eka tsika fa hitako tragnonazy. Ke tragnonazy ma hitanao sa tsy hitanao malo? Hitako tragnonazy, anao ma izy mipetraka, hitako tragnonazy. Ya, allô. Anao ty ndraiky kamba sarotra toka. Hitanao maly le Hitako tragnonazy. Ino mara mampiasa laonao amin'izegny? Hitako. Anao tragno amin'ny programme ana. Tsado nde. Tsy afa amin'ny numéro téléphone. Ino ndraiky? Sinez club maday fa tsy izy. Belkura. Ino mangiato? Tsara viazy igny. Atio. Allô, anao loka. Es. Allô eky. Za mbola viavy fa saigninay. Manafo. Io Giolando mandrendrenti. L'ha vinto full 20 full azione ma full 20 full ste Saya lah hazo 4% tang bon tang nanti ah. Atio, bandakura tsika ino. Akora. Jola! Ino makotrakotrana anao atio? Sakanya. Ora mora. Moza kefa. No epoca. Karakory. Normal eky sala mikotrakotragny. Zay nazy fa navita le tsy mandraigny. Navita? Ia. Mba firy edy mazonao tamintsika? Efa full 20 ste. Na 50. Mana 50 pra nandreza. Ia. Mana 50. Kaya mara malaza ty mo. Efa tira malaza. Iya. Zay era fa mandehandeha. Ino plan? Sy zay andeha aminao. Dati na tamin'arabe to. Na zay tamin'arabe. Ino kuno madame nae. Madame naman na bukit. Madame nazy. Poza fa tsy nipoera tamin'andre fô. Manafo. Atao sérieux. Madame nazy. Efa ndra malana any donc madaminao igny. Nanino nga? Hitanao? Aleva honogno. Andre fa mihinagna riva. Mihetsika lakatombazigna anazy igny aizanao fa tsy manjary viavy malana any. Ngosina bafy? Iazava mihetsika lakatombazigna anazy. Tsy di tsara sabeky mihinagna anao fa lakatombazigna anazy ho zava malô. Ka mihetsika. Toravy viavy nyafa tegna tsy manjary. Kozy man zay kinga? Sérieux. Manafo. Na zanan'egny nabinagna ramaso izy. Eky zigny mihetsika lakatombazigna. Manafo. Andeha mivantanao ty. De bazar. Iza na gn'ady bazary dikan'izay gn'angoaigny madame nahy. Ngoegny. Não mboala saigninao zay fa Tegna ngoegny. Izy niany izy ka afaka izy niany toafo. Za keboko hitanandre. Ia. Za boko nagnano Facebook. Kela amin'izay nisy viavy amin'izay boko hita amin'ny Facebook takao. Viavy hitako tsara viavy hita amin'ny Facebook takao. Izy avy teta amin'izay tody za tandany takao boka izy. Za hafiko mbola tsara nisy tamin'ny Facebook takao ka izy hitako. Za kefa voagna. Ino no volagninao? Vantra. Za lafitsy isaky nivoagna zany fifify
nataoko sary tsy hita feky izy tsara loatra boka zegny takao Kena tsy sira volagna tsy saky tsara loatra tanao izy am Facebook raha itako mbola tsy tsaratsara izy hitako tsaratsara Avy aty tout direct retiraiky Alors, retirena. retiraiky fa za tsy possible ho hitany boka zany tsara loatra retiraiky direct zegny avy aty fa tsy possible ho hitany nga za tegna marina ke zegny raha mampantsony za ke laosako amin'ny kotrona feky za ke madamo nagny efa tsy nanjara angoaigny volaninandretaka igny fa izy Mihetsika lakatom-bazana. mihetsika lakatom-bazana non. manafo Oh, mba raha plaza iba tegna nanao mo zany ty. raha fa trop clin Ay mbola mekimeky za. Non, zany ty. Ino tegna planao? Za mba tahitingahy po. Atsika ala fa tsika za mbola mekimeky za. Zegny Zava lakatom-bazana madamonao. Ya ndreka minna matsanga. Ya. Zava tsara ide. Zava Non tsara. prazo fa yodinao de. Zay mbola ndalo fa Avesy ka mekimeky. magnano Seri! Tam sambre izy tam. Za mo planage pa ko zay ande. za ko muna décourage tsy courage Prazo. Décourage manafona ka. Yala zay. nalemy za zegny takatra raha nivolagniny goagna aby igny madamona zegny angoaigny iny tsy veloko zegny tegna tsy veloko mihetsiketsiky raha kanto-bazana anazy miny aby zegny fahazoazokonogno zegny take tegna marina volagniny goagna aby igny iviavy mo hitantegna mbô tsy haiko koragnantegna tariona koragnantegna amin'ny Facebook efa izy leky tsara loatra zegny retraiky feky le problème feky ôdy feky mabenimony zany tsy sambo